Herru, Gylfi, þetta var afar samfarandi hjá okkur í dag. Já, við vorum hérna bara frábæri, held ég. Bara einn á okkur svona betri fyrir áleikum síðan að Lars og Heimir tók yfir. Við unnum alla bolta, vorum fljótur að spila fram og vorum hættulegir og áttum fullt að færa og hvert ekki smá klaufur að skora ekki fleiri mörk í fyrir áleik. Og síðan í setni áleik þá vorum við bara skynsamir og vorum kannski aðeins meira varnarsinnari og veintum núna fleiri skyndisóknum. En við horfum að sóknunni á Tyrklandi, þeir sköpuðu sér ekki neitt, það er ein aukaspinn og kannski eitt eða tvö skot langt fyrir utan. Fyrir utan það, þá var engin ógnaði. Það er eftir rauninni bara að geta farið inn í hálfleik og leikurinn nánast svona unninn með hvernig svo fyrir var að spilast? Nei, þetta er aldrei búið í fótbolta. Við vorum 2-1 undir á móti Finnlandi á 9000 mínútu og við náðum að vinna leikinn. Og þeir komu tilbaka þetta í síðasta leik á móti Úkraínu. Við vissum að þetta var landfræði að búið, en við gáum þeim engin tækifæri, við vorum ekki að gefa þeim neina sjensa og vorum bara skynsamir varnarlega, þannig að ég held að það er svona tveir ólíkir hálfleikar, en það var skynsamlegt að vera svolítið svona öruggar í seinni hálfleik. Sýnir þetta ekki hvaðan ekki sjálfstraust í liðinu, þú veist, spiluð og það, sérstaklega í fyrirhálfleik? Jú, ég myndi ekki segja að við spila illa móti Finnlandi, en leikurinn þróa í svona illa fyrir okkur. Við byrjum leikinn frábærlega og síðan skoruðu þeir upp úr engu. Þá vorum við alltaf að elta leikinn og síðan loksins erum við jöfnuð þann leik, þá skoruðu þeir strax. En við byrjum að leika alveg krafti og við náum að pressa á fyrstu mínútu og stjórnum leiknum eiginlega allan tíma. Voru Tyrkirnir eitthvað slakari en bjóstu við það? Já, ég kannski bjóst við þeim aðeins betri. Við sáum klippum með þeim og þeir eru mjög góð, eru pressa oft hátt upp á vellunum og eru fljótir að vinna boltan aftur fyrir tapunum. En bara hugrekkið og bara krafturinn í liðinu okkur í dag, við náðum eiginlega bara slökktum í þeim í byrjunum.